Shalom Aleichem, gamurayawan para atin sa tagsay nga kinabuhi. Inaton tada kita himyang nga kabutangan nga upay nga panlawas nga may da pagkakaurusa sa kubitaton mga panimalay. Itaton yan na parashat hukat. Ang mga puntos ini nga parasya, ang Torah nag-ututdo about han para aduma an pula nga baka kuaniya pulay bugos iti alawas. Tapos ini nga an ashes ini nga kuan an ashes ini nga red cow pula nga baka para aduma asad nga gamit pag purify an usa nga tawo nga kuan tami meat. Ibig sabihin naging impure hiya kay nakakapot hin kuan patay na lawas. O di kaya example may patay nga lawas dahil ilaromit puno. Bisan dere ka nakaputit na kuan na patay kung ada kagapit shade na puno na impure kalagihat. Ang Torah to about paano nagiging tami meat ito sa nga tao impure. Tapos Miriam ang ate ni Moshe namatay. Biir Miriam an bato nga nagsusupply ang mga Israelites in tubig nga to disyerto humunong paghatagin tubig. Ang mga Israelites nagreklamo kan Moshe na kailangan na rin tubig or kung diri mamatay harat kauhawa disyerto. Kaya siyem nagyakang kan Moshe nga kuwahin stick nga pakadto sa nga bato kaupod ni Aaron. So yung Moshe nga ni Aaron kailangan magyakan ngadtuhan bato para maghatagan batuhin tubig. Moshe iyagin balbagan bato nakaduha nga ang tubig nag-start nga umawas ngadton bato. Agi nga Moshe iyagin balbagan bato instead nga magyakan nga dahan bato nga asyagapi aron waragyap magyakan ngadton bato. Kaya Hashem minyak nan hera ang Ginoo nga dira makakadto makasakop ha Eretz Israel land of Israel mamamatay gyud ngadto haraha disyerto. Moshe nag-arohin pabor, nag-ask na kung makakaagi ang mga Israelites ngadtuhan nasyon an hadihan Edom para makakadto Eretz Israel. Pero an hadi an Edom waray sumigi. Tapos si Aaron namatay nga naniya anak nga Elazar asya nahimo nga Kohen Gadol kasunod niya or high priest. An Amalek ginatake ang mga Israelites. Ang mga Israelites nagdaog hanera gera. Anera Aragway. Ang mga Israelites nagginakan ng lasyonara or evil speech about ang Ginoo kan Moshe patihan mana agyan kawaray nera waray nera balyuhin pagpapasalamat
ang Ginoo nagpadarahin mga halas para kagton herangan magkamatay hira. Ang mga Israelites nang nagyakang kan Moshe nga pasayloon hera ngan ni Moshe nga mga di ngadto kan Hashem para pasayloon hera para pakuanunan mga halas pahirayon na. Hashem nagyakang ka Moshe maghimo yun usa nga copper snake. Yan na tanan nga Israelites nga makita ngadton halas matatambal. Ang mga Amorites erang testingan nga i-ambush ang mga Israelites, pero ang mga Israelites nagkamiadan milagro na salbar hera. Ang mga Israelites naghatag kanta nga pagdayaw ngadto kan Hashem. Ang Israelites ang daogan era Aragway ngadtuhan higantihan ang higanti nga hadi han Sikon ang patihan iya mga army han Amorites. Ni Moshe iya gimpatay og ang higanti nga hadi han Bashan. Ang mga Israelites era na kuan puy-puy na kungkur nera na puy-puy nera ang duha kadako nga kuan track sa land. Ang teritoryohan Sikon nganhan Og. So siya ni nagtitikangan datong para siya. Asya itong mga puntos ining atong para siya. Yan na damot na hinabuhiningan nga para siya. Drodilain mga kamatayon, trahedya, aragway, victory, pagdaog ngan mga makaruruyag nga makauupay nga mga mitzvah nga tika nga Ginoo. Yan na aton pagistoryahanan mitzvah. Nakakita ka na bahin baka nga itiya panit kuan covered with kuan large nga itom ngan white nga patches. Pero imagine kay di ba normal na baka nga busag, normal nga basa nga itom or normal light baka nga batik-batik busag na nitom. Pero imagine kung makakita kayo usa nga baka nga itiya bugos nga lawas pula. Very rare hiya and very special. Na kung makakumayada kayo ni or makapalit kayo ni sugod nga baka, worth niya na fortune. Magririko ka dayon kay sugod niya kamahal. Kaya no specialan pula nga baka. Marasa ba ito ni tiya kuan karne asya nga mahal hiya? O di kaya itiya gatas ibat kuan flavor. Marasan flavor. Dere. So hinumat may kailangan hining pulang nga baka ang mga Israelites. Ang mga Israelites kailangan ng pulang nga baka parahan mitzbahan para aduma. Ang para aduma nagkarayog siguninin pulang nga baka. Kay an uring an ash sini nga para aduma nga ginboborn asya init na kapag purify parahan mga Israelites nga tamimit or naging impure agi ang patay nga lawas na kuan nila na impure. An usang kuan nga Israelites nga nahimo nga tamimit dire pwede makasakubin mishkan or Holy Temple or Beit HaMikdash
or di kaya kumaunhan mga karnihan kurban or offering. Ano ba ibig sabihin it tamimit? It tamimit, it tumamit, asyat usang nga pagiging impurity. Tumamit asyat impurity nga nakukuha ito sa nga tawo nga nakakaputing patay nga lawas. O di kaya aadhayahit usang nga balay nga may da patay nga lawas, o di kaya nya kang ko kanina nga kung may da patay nga lawas sa dahit example may da ako nga puno siyempre minsan kung nga kasirakan damoy siyempre makakuan ka masirong, tapos doon nga kuan dako nga puno, siyempre dako tiya covered tiya shade iti yakuan para nadatrap niya at sira kit adlaw sang nadamot na sirong. Example may nangadtong namatay, kung ada kat sirong hit na kuan serong hit na puno, makukuang kagihap, ma-i-impure kagihap. So, ano man paagi para maging tahor or para maging ritually pure. Ano sang tawo nga naging impure, naging tamimit, kailangan mag-sprinkle ng tubig. Kailangan niya sprinklean ng tubig na may da uring or bagan abo-abo hit uring hit kanang pula nga baka. Yan na. Ano ka pa iton? Kailangan napulong nga para aduma. Red cow. Siyam nahimo na. An ikanapulo mahihinabo ito kung mabut na mashiyak. Burn. Paano gimpipreparan mga ahesan red cow? Han panahonan kuan Holy Temple o Betamikdash. An gimbubuhar to nini ngadto Harhazizim. Usa nga bukid nga ato nakakuan ato amay dapit east han Holy Temple. Kung adto kahit Harhazizim, makikitan mo it in transit Betamikdash. Usa nga large nga pailhin kahoy asyat gini-stack up ngadto bukid an Harhazizim. Ang para aduma ang red cow ginhigtan nga kakatuyahan put on the pile bawbawhan mga pilehan mga kahoy. Kung din dito ya gini slaughtered, ritually slaughtered, an kohen makuha yahin some of the blood and dugo hini ngadto niya left hand. Katapos iya ididip aniya index finger haniya right hand. Tapos ngadtohan dugo nga niya sprinkled ito pito ka beses ngadtohan direction han entrada han main building han temple. Pagkatapos ang kalayo susuritan ngan ang kuan ang red cow magtitikang nga masunog. Ang pisin cedar wood, kahoy nga cedar ngan ezo plant ginhigot kaupod han kuan strip han red wool ngan itsang adtuhan lawas san red cow habang nasusunog. Ini nga red cow ipapasag na nini nga tuwang kalayo until nga waray na masalin abunala
iabo. Sprinkle 3, sprinkle 7. Paano gingagamitan mga abuhan pula nga baka para i-purify ano sa nga tawo nga tamimit? So after filling up a cup or container with water from freshwater spring. So kung container dako no, pupuno ng tubig nga tubig tiyang usa nga freshwater spring nga bubutangan mo hin abo 100 cow nga ikakato naman tubig katapos imo ukayon para maging usahera. Pagkatapos ang iso plant gindidip ngadtuhan kuan ngadtuhan mix nga ng tubig ganang container nga may tubig natural spring nga tubig tapos may daniya abo tapos ini sprinkle an di ba itutunloban isob nga plant ngadtuhan container pagtunlob asya ti sprinkle liwat an kuan ngadtuhan mga tamimit. As ginihimo niya ni katulo ka adlaw nganhan ikapito ka adlawhan pag purification process. Katapos pag sprinkle nga dahan ni kapito ka adlaw an kuan ano sang kuan impure nga tawo makadto masubmerge ang atomic bath or ritual bath. Patapos pagkagabi pag maghumulog na gabi when night fell magiging kuan na iya tahor or ritually pure. Only 9. Kabugusan nga istorya kabugusan nga istoryahan kalibutan may dala siyam nga red cow nga ginsunog. Ansahan nga para aduma red cow nga nahihimo ngadto ha disyerto nga gingkuanhan anak ni Aaron, Elazar. Nga gitatawag ini nga red cow of Moshe or para aduma of Moshe. Ang red cow ni Moshe, red cow ginsunog hagawasan Israelites encampment nga ton disyerto. Nga diri nga liwat kailangan nin kuan there was no need para another na liwat nga red cow until about 1,000 years later during ang time ni Ezra. Ngayon na Ezra asya niyang tawo nga nagtindog han second Beth Hamikdash. So yan naghimuhan ikaduha nga para aduma. Nagsunog na naman herahin pula nga baka. It only seems illogical. Ang para aduma o red cow usayang nga sugot Ginoo nga kung iisipon mo bagan illogical. Di rin at naiintindihan. Yan na kunit usang nga tawo kuan impure ang tubig an para aduma ang tubig na may mixturehin abo an red cow nakakapahimo iya nga pure. Pero kung ang usang nga tawo iya nakaptan ang tubig except han nagi-sprinkle hiya ngan kaupo na niya lawas na ihimo nga tami. So usalit pwede magkuhan nga tawo. Kay kung ikaw sample may dan naka-ready ng nga sonitos lonlob lumitim kamot may himo ka nga impure. Pero kung ang tawo nga nag-sprinkle diri na i-impure. Pagkatapos
Maram kita nga an abo nakakapahimo ano sa nga tawo nga maging ritually pure na tanan nga mga tawo nga bulig para himon an para aduma na involve ra pag slaughter, pagkuan, pag prepare na ihimo ra nga tami ritually impure. Karog signgon ang red cow na naghihimoy niyan mga tao para maging tamimit. Tapos nahihimo na ra nga ritually pure. Pero ang tao nga ritually pure mahihimo gyud nga tami ritually impure. Kung example, ano sa nga tawo kan niya? Kung ginisprinkle niya, isprinkle na hiya no. Ano sa example, and kuwing gadol ginisprinkle niya ang tubig nga may kaupod had ashes sa red cow. Eh siyempre mahihimo na yang nga taho ritually pure. Pero kung hiya ang dating nga ritually impure, itiyak, example, tumunlob itiyak kamot nga tuhan tubig nga may abo, mabalik iya pagka ritually impure, mahihimo yang nga tami. Dere ya kwan, it's not, so kung baga, kaya isipin mo, kung it na nga ginisprinkle mo, nakaka ritually pure mo, so, dapat pag tunlob mo ikaw nga ritually impure, kung itutunlob ni mitim kamot nga tuhan container nga may daabo, dapat magiging pure ka di ba? Kaya siya it nagpapakwa na mo, pero diri ang tao lang nga nag-sprinkle mo, siya let it pwede magkuha na to nga tubig. Kaya kung any other person nga magtutunlob nga to tubig, kakaptanit na tubig, may mo nga ritually impure. So siya ito may so illogical ya. Yan ha. Bisan King Shlomo Amelech, pinaka-wise nga tao nga nabuhiya, bawbawit kalibutan, diri niya maintindihan ang sekreto. Shlomo Amelech, King Solomon, haros sa tanan nga mitzbah, sugod Ginoo, maaram niya, 1,000 itiya maaram, hidden secret about it, mga misteryo hit bawat mitzbah. Pero ang misteryo, ang secret about 100 cow, diri ya maaram. Iya mismo nag-admit. Ang rason ni nga mitzbah gitatawag nga shock or decree. Nga kung diin ni Hashem nagayakan nga kung bisan direct niyo maintindihan, asya ito takong decree. Ngan marang kita nga natanan whatever nga ginaarot Ginoo nga natanan ginaarot Ginoo kuan tama, pero di nat naiintindihan. So siya ito. So example, may dakuan na nga example, nag-aalaga ka in baka, katapos aning baka nag-anakin pula-pulahan nga baka. Pula talaga hiya. Bugos niya nga lawas sa pula na tanan niya pa pula. Pagkatapos, kung may magabiyada ka nga nito, kailangan i-kuan mo diretso, ipasabot diretso, pa iton worth, ano ka pa iton, sky is the limited presyo. Ay, very rare ito niya nga baka. Especially ito nga baka yan dorong. Hindi rin mo pwede himuon nga pagtrabaho nim nga may danim kukaw ni papagguyoron mo may danim kakadati baw dere kay dere na ito niya magagamitan. Dapat dere ya magamitan it any nga trabaho. 38 katuig nga naglabay. So ang Torah yan ha, nagkumuan. Ano ka pa iton? Pumiktaw. Da ako nga pagpiktaw, pa-advance nga tuhan
time. Baga nag-advance. Yan na ang istoryahan ni Korach about Parashat Korach last week la nga kundiin na hinabuhi ni han ikaduha nga tuig han mga Israelites nga to disyerto. Yan na ang Torah nag-skip in 38 ka tuig ngan ang Torah nagyayakan abotan mga paninabo mga Israelites han ika 40 ka tuig nga nakadtura ha disyerto. So by kuan kung isipon mo yan nga halos sa tanan nga mga tawo nga expected nga mamamatay nga to disyerto agahan salaan mga migrali man mga spies kumuan na kumbaga umagi na. Amazing death ang pagkamatay. Ang mga Israelites nakaturak Kadesh nga kung diin ni Miriam ang bugto ni Moshe nga ni Aaron pumanaw na nga dito yagin lubong. Si Miriam usang nga sadikit righteous woman ngan usag yapiyang great nga leader parahan Israelites na kababayinan. Namatay hiya in amazing way. Waray hiya patayahan kuan an angel of death. Nga kung diin Miriam holy hiya nga kung diin hiya Shem mismo ang nagkuhan iya ni Shama an iya soul. Ini nga klaseng kamatayon gintatawag ini nga kamatayon with a kiss, dying with a kiss. Kay kuha na ka pa itong deri angel of death na nagkuha na mo nagkuha ni mo soul. Kay it angel of death siya nagkukuha mga soul kung itawot ti patay na. It is Satan or evil inclination asyat nagsusulay aton. Katas na pagkasulay naton yan na nakatuya langit ngan gina-accuse kita nga heavenly court nga kung ano yung buhat naton pero iya lagi pa ito nagtempaton. Yan na kung kuan na oras mo na agit yung mga sala o anuman nga arrangement nga to heavenly court mabalik liwatan ni angel of death and Satan pabalik nga diha to na tas kukuhaon na hiya gepit angel of death hiya gepit na kuhait kalagit tawo. Panic abugos nga mga tuig ang mga Israelites nakato disyerto may danera mapagkukunan ng tubig usa nga dako nga milagro kay nauna it disyerto halos waray gud iton kuan bodies of water. Waray nga to sapa, waray nga to dagat, waray nga to kuan spring. Very rare makabiling in oasis. So yan kaburbot nga hit mapaso ngan mamaramara nga disyerto di kataga makatarahin sakto nga tubig parahan millions nga tawo ngan mga hayop para uminom. May hinabulay ni milagro. Iton nga milagro naglast iton for 40 ka tuig. Nagtikang ito han pagbayan na rang nga to Mitzrayim na kung diinin mga Israelites na ubusan na ran ira mga tubig. Para hira tagaanin tubig Himoshi iyagin baogan an kuan iyagin baog an bato gamitan niya stick. Iton nga stick very special stick kay ito niya nga stick kasi ito iyagin gamit nga tuhan pagdarahan mga makos or 10 plugs nga tuha Mitzrayim.
miraculously ang water gumawas ngadtohan bato. So all those years atong kuan atong bato ngadtohan disyerto, ira gindadara-dara nga kung di nagahatagin sakto nga tubig nga ira kailangan. Pero han namatay hi Miriam, ang tubig nga naawas nga tong bato humunong. Kay adto nga kuan, adto nga bato nga na kuan ng tubig, gin reward adto ang Ginoo para han mga kuan Israelite nga katawhan, para han holy nga mag-upay nga mga binuhatan ni Miriam. Yana nga na kun na hiya, namatay na hiya, waray na tubig. Imagine nala kung ano't may nabot mga tao tira abaton kung kumita hira nga ang tubig nga naawas nga ton bato humunong. Siyempre, magpapanik ka kay siyempre kung waray tubig, mamatay kita nga mga tao. Makakasurvive kita, example, kung makakasurvive ka kuan, kung makakasurvive ka nga bisan sa kabulan nga di ka da kumaon pero di ka makakasurvive nga sa kabulan nga di ka mainom ng tubig. So gad ka importante tubig kaysa pagkaon. So siya iton, panic. Nahadlok yara nga mamatay hira agyak kauhaw. So nera mga reklamo. So imo siya nga naron nagkukuan dadalamhati again pagkamatay nera bugto nga hi Miriam. Nga kung di na siya datang pag-abutan mga Israelites nga nagrereklamo. Nahaya ka na naman ang mga Israelites nga kay nun nimo kami gindarangan niya disyerto para mamatay. Kaya nun ninging kuha pa kami tikang Mitzrayim para mga nini nga bad place. So himo siya nga naron kumatuhan entransan kuan Mishkan para mga di. So ang glory and divine presence ng Ginoo nagpakita era front row seat si Hashem nagyakang kamo siya nga daddan ni Yestik iya kaupod ni Aaron kaupod nera igather nera together ang mga Israelites ngayon kailangan nera i-bless ang Ginoo nga iray istorya ngadtohan kuan ngadtohan bato nga para maghataghin tubig. Yana himo siya nga niyaron iraging tero kan mga Israelites bisan pa man nga milyon sira. So nakatunarahan in front nera nga to natubanganan bato. An harusan na tanan nera feeling adto hira natubanganan front row. Nakikita nera kung ano't na hinabo. Waray bagan milagro ba nga bagan waray nakakablakan era mga vision. Bisan example ada ka likod pero nakikita lagyap nimo kung ano't na hinabong nga unahan. Kung nakay ng mga nakay ng bato. Ngayon imagine na kung paano ang kuha ng bato, area ng bato nga nakikita na natanan. Milagro adto. Ang Ginoo koreg niya nga tan makita nga tatagaan niya hirahin tubig. Ang Ginoo tatagaan niya ang mga Israelites ng tubig. Yan ha. An Beer Miriam, an Rakab Miriam naghumunong paghatagin tubig. Bumalik adto iya kung nakainan mga iba nga
ngadto kung nakaya ni nga mga bato. So milag roso nga bato nahimo nga ordinaryo lang nga bato ha disyerto. Yan niya itsura diri kakaiba na. Parehas la kung ano itsura it mga bato nga nakapaligid da iya. Yan na himosyo nga ni Aaron nagtikang pagbiling kung hainan kuan an biir Miriam hainan bato an rock nga nagkukuan tubig kay pares naman ni tsuran mga nakapaligid na bato iya. So an mga kuan luwad kay mga Israelites atat na tindoro nayakan nira nga ano na diferensya kuno. Ano kung diferensya kung hain nga dat mga rock basta tayo kaning tubig. So Moshe nangalas haera. Nayakan ni Moshe nga pamati mga kuan rebelde. He said nayakan niya. Nayakan mo siya erahan mga Israelites nga maharagan ko kamong tubig pinaagihan bato rock nga iya Shem ngin kumanda akon nga asyat gagamiton. So Moshe nga ni Aaron kumaton usang bato one of the rocks usahan mga bato nga nakadto ngan era gimbles. Pero anira napilian diri tama. Sanglit waray umawas ang tubig, nothing happened. So Hashem gimpakita era kung hain ang tama nga bato. Pero aging Moshe nangalas nangalasan mga Israelites asa nakahimo yahin kuan sayo na napili na kuan niya sayop nga rock. Ano yan na kuan yan na istoryahan na kasem. So nagsayop iya. Kay mo yan nagsayop iya kay naisip niya kay di ba waray umawas yung tubig ano. Naisip niya nga bain kailangan rock iya babaugon. So ganun niya ginbuhat 40 días ang nakakalabay. Nga kung di nansyahan nga rock asya to nagdatagan tubig era. Si Moshe nagdesisyon nga balbagonan rock. Pero nayakan niya Shem nga istorya itrak waray magyakan iya Shem nga bauga. Ito ang bilis ng oras. Baruch Hashem. So bisan usang nga tawo nga dako sugad kang Moshe Diyos nun nga tawo nakakahimuhin sayop agi nga nangalas siya. San kung mga tawo nangangalas most of the time nakakahimoy rin mga sayop gihap nga mga desisyon. Kay nangangalas nga tawo usually di rin nag-iisip kung ano'y maupay nga buhaton. Iti raging bubuwat dayon karag nira kumuan may nira buhaton diretsuhin malaksi nga di rin na nag-iisip. So bisan pa man nga Hashem gimpakita iya ang tamang rak himo siya ni gimbaog. Ang saan ni nga pagbaog few drops la ang gumawa sini
butay lang nga tubig. So imo siya inat gimbaog. So yan na ang tubig nga anrak naggumawas na hindamo-damo na tubig. So ang mga Israelites hapin duro kay may dinangat nila tubig. Pero kang Moshe nga kan Aharon nga yabugto ang nahinabo dako nga disaster. Kay Moshe nakasala pinaagi nga nangalasiya ngan pinaagi nga iya gimbaog na kaduha an bato ngan hiaron nakasala kay waray niya i-bless ang bato. I-bless ang Ginoo nga dahan bato. Kumbaga i-bless na rad Ginoo nga sa pulad rock kahit Ginoo siya nagahatag sampol. Ginoo siya nagahatag tubig. Sustenan sa kalabutan. So din isang natikaw nga bato ikot mahihimo nga conduit or instrumento hit kaluhit Ginoo nga para dagang kaming tubig. Bukan sugad ba ito ba? So, kay ginsugo manira ang Ginoo, i-Moshe nga nero, ni dere laman ni Moshe, nayaka ni Ginoo, Yashem, kan Moshe nga nero, nga kastoryet bato. Nga dere baogon. E naman gimbaog, i-Moshe, iya gimbaog, nakaduwa, iaron, wari niya i-bless, Ginoo. So, hira na doon, nakasala. Da akong nga trahedya. So, Yashem, giyak na niya Moshe nga aron, nga agi nakasala ka mo, dira ngadto, dira magpapadayon mabuhi para tugwayan ang mga Israelites, tipakadto ha, katunaan Israel, Eretz Israel, Land of Israel. Grabe to ka tragic ngen kasulok kasad. Moshe nga ni Aaron dire makikitaan dire nira ma-feel ang kalipayan and joy nga pagsakob inter nga pag continue nga mabuhi ngadtuhan Holy Land. Ihiraan na heran duro. Kay ini nga era sala na hinabu ini last years nga kung diin ang mga Israelites na katupad disyerto. Ini nga story nga na hinabu nga an kuan nga kung ang tubig humunong nag-stop and then came back, ini nga lugar ang tatawag ini nga May Mereba, the waters of argument. The quickest way. Ang mga Israelites, hirani nga duro, almost there. And from now until the end of Kumash, magbabasahin natin kung ano na hinabuhan mga Israelites during an era last month nga itong disyerto. So, nakatira ang Kadesh, kung hayan nakaingkampan mga Israelites, iraanin ng duro Eretz Israel. Ang quickest way, pinakahiraning nga agian, tipakato Eretz Israel, tika nga Kadesh, is pag travel, pinaagihan kuan, katunaanhan idom. Ang mga tao, katawanan idom, mga kuninira, mga descendants ni Esav. Esav, asya tunbugto ni Israel, ni Yaakov. Yan na, ang pakiana, ang hadibahan idom, papaagion ang mga Israelites nga ton era katunaan, nga ton era bansa, para masabtan, Moshe nagpadarahin mensahe. Nga ton mensahe, Moshe iya gin-describe
kung papaano ang mga Israelites nag-suffered ngadto Egypt, Mitzrayim, han kadamo nga kuan, damo nga tuig ngan nagampuera ang Ginoo nga kung diin ang Ginoo nagpadaran usang anghel hakuan or usang messenger at Ginoo nga hi Moshe para kuhaon ni Mitzrayim ngan yan aanin na ihera right next to his border. So iyagin kuhan iyagin istorya na inabuan mga Israelites nga tikingira Egypt, tapos yan na hera yanat era border it katunahan it Edom. So yung Moshe nagkuan nag-arong permiso hadihan Edom nga taga nirahin permiso nga umagi an era katunaan nga tapos nayakan pa Moshe nga nasrangiya nga bisan pa may danamong kalugaringon na pagkaon which is an mana na nga tikang halangit heavenly food nga may dagap nira tubig tikanghan Beer Miriam Rakab Miriam nasing ni Moshe mapalit lagap kamihin kuan mapalit lagap kaming pagkaon ng tubig ga emo mga tawo para nimo mga katawhan makakamay adayng makakabenepisyo yung kwarta agi amon. Tapos naya kaniya nga magta-travel la kami ngadtuhit dalan nga imo i-designate ngan itamon mga hayop puka na namon bubutan ng masol kumbaga bagan kuan ba bagan sarop nimo kumbaga sa sarop nimo it bunga nga iti mo ayam para diri makakaon pinangaon para diri ra magpinangangad to it fields. So ano na hinabo? So kung mag-iisipon nimo mo siya nagkuan bugang practically so umagi kami para kuan diri kami makuan bisan may namon pagkaon ngayon tubig para kamo makabenepisyo tamon kuan para ka mga benepisyo tamang pag-agi tiyo kuan itiyo katunaan mapalit kami yung pagkaon nga which is may daman nera pagkaon udog pero mapalit lagi pera nga mapalit lagi pera tubig para lang makabenepisyo ang mga tawhan Edom pero waray hinunaw na era mga urupod laga pinin isab kay isab an kunin ang tinikangan nini nga kuan mga tawo mga Edomites kay kang inikang kuan isab na kung din urupod ni Renate kuan ini nga mga Israelites pero waray bisan pa man nga mga Edomites magkakamiadaran magiginiran kwarta siyempre mamamalitan mga Israelites kasi pa milyon nga mga tao mamamalitin pagkaon ng tubig ayo siyempre mari ko kagod ngan ano ka pa iton an era property dere madadamage nganan mga Israelites magkukuan man ato man maagit pinaka fastest nga ruta ti pakadto sa Israel pero ang bato na dere ako no di ka pwede umagit akong katunaan kung imo testingan pero yung signon makikipag-gira ka akon. So, asya niyan kuwan. Asya niyan ano ka pa iton, batonhan hadihan Edom. Ang mga Israelites, waray nag-give up. Umaro otro yung permiso. Kumbaga, second dalawa to, tas, ang baton lagi hap, no. So, ini nga ikaduwang nga pagkuhan,
pag aron permiso para mapakita nga seryoso hiya hanggang niyayakan niya nga dir niya papayagan ng mga Israelites nga magit tuna an hadi han idom nagpadarahin army para ang mga Israelites dire makasakuban niya katunahan. So para waray gera, there was no war, waray gera, pero marang klaro ang mga Israelites nga kailangan nila magditor. Makuha nila, ano ka pa ito, magkukuha nila, magdiditor nila di pa katutuhan kuhan nga, mas mapapahira yung duro hira. Kaya, ada ka na, sample, ada ka na atubangan nemo. Kung imbis nga, ada ka na, makrus ka na la, maagi ka pa, damo-damuan nga gian para lang makalibot. Baga malibot hira nga tunan, kung para, di man na natugot. So, next stop. Ang next stop, ang mga Israelites nakatunay raha hor-hahor. Nga may det niya interesting nga kuwan. Forma, shape. Kay bagahiyahin kuwan, bagahiyan gutiay nga bukid, nga adto hit bawbaw hit dako nga bukid. So, mountain, on the top of the mountain. Mountain nga nakatuyahit dako nga mountain. Hor, hahor. Asya ini nga bukid kung diin hiaron gin lubong. Ang kuan, ang pagkamatay ni Aaron, pati niya burial, fascinating nga istorya. Kuweba. Iyaron, gimbaduan ang iya holy gold clothing, ang kanang clothing na big de hakohen, Kohen Gadol, ang clothing parang Kohen Gadol. So, gimbaduan niya gold clothing, isusulot lang. Especially ni nga clothing, kay para lang it mga Kohen Gadol. Iralat may suka din ni nga attire. So, Aaron, kaupo ni Moshe, kaupo din ni anak ng Elazar, kumadtuhiran bukid, made their way up the mountain, so makairang atong bukid. So, ang mga Israelites, nakikita nga nagtipasakahira, dira maaram nga hi Aaron, diri na mabalik. Kumbaga, diri na maaram nga mamamatay na ngayon ni Aaron. Masakit siguro na era. Kaya kuwan kasi, Aaron, kuwan niya, bagan charismatic nga, ano ka pa ito niya, di ba, minsan may kuwan, hindi, bagan labiet mga tao. Baga, di kuwan niya, huli yung nga tao, pero diri ya, kuwan, buwan diri ya, makuli explain. So, ano ka pa ito? So, ang tulo, Aaron mo siya nga niya anak niya, Elazar, ang anak ni Aaron nga Elazar, padayon nga, nagsumaka, until miraculously, may usang kuweba nga, nagbukas, sidehan kuwan, mountain. Kumbaga bumukas siya. A bed and a candle. Moshe, iya gin remove an garments ang kuwang gadol tika nga iya huli nga bugto. Tapos ini nga holy garments ginsulot niya nga to kan Elazar, an anak ni Aharon. Tapos inihiya, gimbuhat ini in a miraculous way. Na kung diin, habang kukuha ni Moshe and every piece kan Aaron clothing,
Aaron was covered with heavenly clothing nga ginpadara ni Hashem. Pagkatapos, si Moshe, iya ginyak na ni Aaron nga sumakob ngadto ang kuweba. Ngadto ang kuweba, may ngadto igdaan bed ngan may ngadto kandila nga may laga. So Aaron sumunod. Pagkatapos si Aaron humigdang ngadtuhan kuan nang ngadtuhan nigdaan, tapos aniya kamot iya gandres nga daniya by sides, aniya both his hands in rested his hands by his sides. Kasi Moshe iya ginyak na ni Aaron nga i-close an iya mouth nga ni close iya mata. Hulo? So Aaron namatay na. Tas yan na, ang iya anak na Elazar, asya na, itbag-o nga kuhing gadol. Bagan kakaiba. Bagang kakaiba ba? Bagang kakaibang pagkamatay ni Aaron. I don't know. May dahil ni siguro mga pang interesting istorya about ini, pero takon level, karayo pa akong doro ini para maintindihan. Kaya nung sugad, bagan, ba, dire, kuan nga, connotation nga bagan weird. Pero bagan, pagpiling ko, bagan, kakaiba ba? Kakaibang duro nga. Emoji, iya ginyak na niya bugto, nga higdangad to, hit may higdaan, nga may nakakuan nga kandila. Pagkatapos, Aaron sumunodan yakan ni Moshe, humigdahiya, iyaging kuan na niya kamot nito niya sides, his hands by his sides. Kata si Moshe na liwat nagyakan nga i-close ang mouth ngan eyes niya. Bakan so pero ngayon it differentiate edad ni Aaron nga ni Moshe. Itera differentiate 3 years. 3 years. So 3 years nga mas matanda hi Aaron iti bugto nga Moshe. Hi Moshe nga ni Aaron namatayhan last year han mga Israelites nga to desierto. Anere ka pa 40 years. Hi Moshe namatay ha edad nga 120, nga ni Aaron namatay ha edad nga 123. Interesting. I don't know. So kaya no, 120 nga 123. It's so amazing, but sige la. Bahin sunod na panahon masasabtan ko mga masilarong pa nga kuan bahinin. So Moshe, ang wish ni Moshe, Aaron warige piya kuwahan injalab dit aniya kalag aniya ni Shama, aniya kuan aniya instead Aaron namatay gyapin death with a kiss para sa niya bugto nga Miriam, hiya siya mismo ang nagkuha nira ni Shama. Dere an angel of death. Pagkatapos, after nga nakita ni Aaron nga had died, karuyag ni, after seeing how Aaron had died, bagan perfect na perfect. Bagan wala struggle. Kuha mo yan, kuha mo, amazing pagkamatay ni Aaron, kaya bagan wala struggle. Tapos,
Bagan naka-prepare na ba? Sumakayaran bukid, tapos may nag-abrihan nga tunsay ng bukid nga kuweba, katapos ngadto may na nakaready na nga higdaan, may na nakalaga nga kandila, pagkatapos bagan na nakaready na tanan, bagan maara. Bagan waray ka effort bagan nga kamatayon ba bagan effortless nga kamatayon, waray struggle, bagan sweet, asa gud man kiss, death with a key, death with a kiss, kumbaga waray pa kurira ang Ginoo ngan ang Ginoo mismo nagkuhan era ni siya dere an angel of death. Tapos ang pakakita ni Moshe kung paano namatay hi Aaron, karugap niya mamatayin sugad nga paagi. So ang time nga hi Moshe mamamatay, hi Hashem ging grant gyapon iya wish ngan hiya gihap namatay with a kiss. Ibig sabihin, waray an angel of death ang nagkuhan era ni Shama. Ang nagkuhan era ni Shama ang Ginoo mismo. He is dead. Moshe nga ni Lazar, bayana ang lumusad na era, kay namatay naman hi Aaron 123 yana habang tilo sa dera Moshe niya itong nga pangidaron nga dang kuan 120 na. Yana antipalusad na hera, kumitan mga Israelites nga hi Aaron waray na bumilta. Yana pumakianan mga Israelites, hain hi Aaron. Tas yung makanera, patay na hi Aaron, he is dead. Ang mga Israelites diri ra makapaniwala. Papaano an angel of death daw kuno may da power ha kuan lawas ni Aaron. Nga kung diin nainumduman nera kung papaano si Aaron iya grab an angel of death nga na force him to stop killing people in the plague. Kung nainumdum ka man panaan ang last week na para siya about kang Korak, di ba may dara Aaron nga itong bagang shovel nga may da coal nga may da mga kuan, may mga spices. Kaya nagkakamagtayan mga tao kaya bakit nagre-rebelde hera, damo na mga gibuhat ng mga sala. So ang mga Israelites upset randuro, very upset. Kan nangangalasera, bagan dira mo penera kuan. So Moshe nagdaben ngadto ka na Shem nangadihiya. Nganan hiya Shem iyak na ng mga anghel para bumulig. Kumbaga nangangalasan mga kuan na upset ra kay siyempre Aaron kumita hera kung paano Aaron niya ging graban angel of death tas yan na patay na hiya. So mga Israelites di makapaniwala upset randuro, ano ba't na hinabo? Kumita pala kami nga ging grab ni Aaron ng angel of death dati para iligtasan mga tao plug it ko nakikita nimo pero spiritually yan nagbibinuhat niya nito angel of death. Upset randuro. So an ni Hashem nagyakan nga to niya mga anghel nga bumulig. So floating in the sky. So ang mga anghel ginabrihan ang kuweba, ginggawas ang lawas ni Aaron. Suddenly ang mga Israelites nakita ni Aaron nga nalutaw ngadto ha sky. Nga nakahigda nga to niya bed patay nga ang mga angels nagdadayaw ha iya. Siyempre kay ko niya dili nga pagdayaw nga sugat pagdayaw ni Rehit Ginoo. Kumbaga may label ito, may label. Ginoo sa pinakahitaas nga pagdayaw. Kay ini nga hi Aaron huli nga tawo niya.
sadik, righteous. Sanlit gindadayaw ga pirahan mga anghel. Kay no na it pagiging usa nga kuwing gadol kung dere ka nga ni righteous nga tawo pagsakob nim nga tuhit kudisya kudashim hulya bulis mamamatay ka diretso. It nang ato lang nga tawo it kuan saktot pamurubo may Diyos nun nga tawo nga may kahadlok, may reverence ngan pagmamalit Ginoo. Duha it klase it pagsiserbisyot Ginoo. Nga gintutdo ni Antigonus. Ansyahan nga pagkuan serbisyot Ginoo sugalinin. Ano sa nga kuan usang ginkumpara ang serbisyo nga ginihimuhan usang nga wagon driver nga usang tawo nga nagkikinahon usa nga makaruruyag nga pagkaon. Yana an usang wagon driver ginsulan niya para ikarga guyuronan kuan ng mga mabugat na materyales nga niya wagon. Tapos kung may da mapakyan ng kuan, kung may daw sa nga tawo nga may magatagay ang kwarta, kasi nga di mo na kailangan magtrabaho ading kwarta, malilipay ang duro ang wagon driver kay siyempre di na niya kailangan guyuro ng mga kuan ang mga mabugat na bagay nga to niya wagon sa tatagan niyang kwarta. So malilipay ang duro sanglit kung may na magpakyan na iyang umaraging nga masaring nga kay no ka nagkukuan iton nga guyuro niton nga mga mabugat nga materyales. Baton klaro mas mati gud baton gud diretso masing gud diretso nga kay para makakwarta. So asya babaton nga klaro hit usa nga wagon driver. Pero subalit kung ito sa nga tawo nakikita mo nagkikinaonin marasa nga pagkaon tas papakyanan ni hiya kay no ka nagkikinaon diri mabati nga diri mabaton nga nagkikinaon ako ini nag-enjoy pagkinaon ni agi kay ginsuhulan ako diri di mo na iya papakyanan nga kay no ka nag-enjoy ta pagkaon kay obvious na durot baton masing nga nag-enjoy ko nga pagkaon kay marasen nga pagkaon. So an kalipay nga iya nakukuha han iya aksyonan iya pag kinaunhan marasa nga pagkaon habang an usang nga wagon driver kuan nalilipay lahiya nakukuha niya ang pleasure kung mababaydan na hiyahan kuan katapos niya pagguyodan magbugat na mga materyales as a wagon driver bayad na niyang kwarta. So asya niya kanano sa nga kuan sages rabay nga dapat at piliun naton nga type nga pagserbisyot Ginoo it pagserbisyon ikaduha an usugad nga tawo nagkikinaon marasa nga pagkaon nga kung diin nakukuha naton it fulfillment it pleasure it pinaagi it aton pagserbisyot Ginoo nga dili net gimbubuhat ito sa nga bagay mo pay nga bagay kay naguhulat kita nga re-rewardan kita at Ginoo kay baga kita usang nga wagon driver nga kung babaydan niya diretso di na niya bubuhat pero ano ikaduha nga tawo dapat at piliun daw kuno it pagserbisyo nga by the act mismo it atong ginihimo nga nagbubuhat kita in kindness, loving kindness, charity, tzedakah, pagpray nalilipay kita nakukuha na nato ng pleasure pinaagi pagbuhat iton nga makaruruyag nga mga aksyon sugad kita nagkikinaon pagkaon nga marasa nalilipay na kita habang nagkikinaon pala di kita nag-iisip nga bubuhat ko kay para may the reward pero war iton problema kay nga niya kalibutan
reward and punishment is a sistema it Ginoo. Pero asya nga nito nga duwa it klase it serbisyo it Ginoo. So mas itaas nga level it pagserbisyo it Ginoo. Para sa ito nera maupay nga pagserbisyo kaysa naman magbinuwat ken maraot, pero it pinakamasayar nga level pagserbisyo nga kung din it imo gimbubuhat nga pagserbisyo it Ginoo asyat nagpapalipay na imo. Pero aron kita nga may lagyap naguhulat sa imo nga reward it Ginoo. Pero imagine nala kung ikaw nag-enjoy ka pagserbisyo it Ginoo by hit imo action. Nangangadi ka, nalilipay ka, mga di ako, kaya nag-enjoy ako nga i-praise it Ginoo. Kaya ano, may danim reverence. May danim mo pag-revere, reverence it Ginoo nga. Una-una kung gaano ka sophisticated at bugos nga kalibutan, nagpa-function it mga bagay-bagay, natanan nga bagay bagan usala an puno an mga tamsi an mga grass an mga bukid an mga stars bagalaran usang nga system nga nagkukan bahera interconnected to each other mupit ka set up yung duro tapos ikaw sugad ka lahin nothing tapos Ginoo ginhimo ka para mag-rule ini nga iya mga creation. Dako nga privilege. Makukuha ni mga grabe ka upit Ginoo. So, ito niya nga klase nga fear, ito nga fear nga agit pagiging it reverence nga imo nakukuha nito it Ginoo. Agi nga bang nakikita mo tim kalugar yung nga grabe ka Almighty Ginoo, magnificent Ginoo, yan gimo na tanan, grabe kahusay ka kakunin nga komplikado nga bugos nga kalibutan tapos nagpa-function in the right kuan. Tama nga pag-function. Maupay ka set up. Tapos ako himong Ginoo para sa mag-manage. It kalibutan daw ko no according nga mga Jewish sages tulo ko no na kung waray hinin dirig ihimunit Ginoo it kalibutan itsahan it Torah it pagkuan duty hit pagaramit Torah paghibaro pag-learn pag-study Torah kay Torah siya blueprint it creation asyat guidance it Ginoo nga Torah gihapa siya gapit usa nga paagi para mahibaruan nimo it Ginoo kung ano hiya. Diri nga may baruan mo hiya nga ano hiya kundi maibaruan mo't iya kumbaga iya ways of God ngan may inlove kat iya ways of God ket iya pamagi just and good tamat iya auspesya tamat iya gimbubuhat makuha mo nga ay siya nit akong Ginoo maupay ta akong Ginoo fair it akong Ginoo just it akong Ginoo ko it Ginoo na akon gusto ito stisya Ginoo ko iya ginprotektan it mga righteous iya ginpapansit mga magraot asya tutsahan Torah tapos ikaduha kuan Abudat Hashem, service of Hashem. In nga Abudat Hashem, asya niyan mga kuan, offering, an mga kuan, ano ka pa ito na, asya mga offering, mga halad, mga halad temple. Asya niyan tinatawag, asya tinatawag na Abudat Hashem. Pero yan kay waray dili pa man ayadit ko waray pa man kay the third temple Jerusalem it kon lanay it pray pangadi mga synagogue mga shul angadi mga service sa tikatulo loving kindness Ginoo nalilipay it tawo kung nagbubuhatin kindness sa iya kasi tawo
Kung di riyan nagiging kay normally kasi tendency ito sa nga tawo self-centered, egoistic, gusto niya hiya permit nang hakabenepisyo. Gusto niya permi hiya kuan adat kabot ngaan hiya permi akon ini para ni akon asya ni era kuan para ni akon puro akon egoistic self-centered sanad kung kita aton gin share itaton part tat kalugaringon in a way of kindness pagmamalasakit at mga kasitawo compassion kasitawo charity sadaka so dinhi pagbulig alilipit Ginoo kay ginwo-workout ng kalugaringon against it im natural instinct kay ito niya nga mga naturalist asyat paghimo atong kay way of survival bagang self mechanism ba naton para sa mga hayop ba na self mechanism na protektahan nila example mahirani ka siyempre samput leon atake yung kat leon kay bagan feel niya bagan kuan ka yung nagkukong kat iya teritoryo sanit kung nag-imugin ni extentem kalugaringon na ibang nga tao pagbulig nalilipait Ginoo asya loving kindness so asya iton so hay na kita so asya nadto tas kumita hira ang mga angels ginbuksanan kuan an kuwebang niragindaraan lawas ni Aron na nakaton higdaan nga naluto nga tuyahan langit katapos ang mga anghel nagdadayaw iya. Tas yan ang mga Israelites tumuod na nga si Aaron patay na. Ngan grabe ra anira pagluluksa. Talaga anira pagluluksa with grief. Bugos na natanan nga mga Israelites kababayinan kalalakinan nagtitinuok nga nagdadalamhati por 30 días por usa ka bulan kaya no sugad nga babaye nga lalaki nagtitinuok nga nagdadalamhati pagkamatay ni Aaron usa ka bulan kay kay Aaron peacemaker ikuha ni Aaron especially ang nga tawo kay iya gintatrayit iya best nga pagbation it duha nga kuan kung may example may duha nga stress nag-aaway papagbation it niya o di kaya between husbands ngan wives kung may da mag-asawa nag-inaway iya do pagbabation ngan iya na papalitan kang halasan mga tawa era heart pagmamahal ano to grabe niya effect so yan na din na't makukuan mapapakyan na kaya noon mga tao tanan nagtutukan namatay hiya kay dako niya yung pakayra mga kinabuhi kay peacemaker hiya nagatagihin peace pisan duha nga Israelites nag-aaway hindi kaya mag-asawa or shalom habayit peace in home expose han namatay na Aaron an anan niya kabod ang clouds nga nagka-covered nga nagproprotekta ang mga Israelites sa disyerto nag-disappeared na wara sanglitan mga tao were now exposed baga waray na nira protection nga nag-hover kung nga nira
anani hakavod napoprotekta era a desyerto. So na-expose sira. Yan na nira grabe nga kalaban ang mga Amalek assign it evil to the bones. So ganitira ka kuan ka wicked. Nangangalas sira parait kang ngalas. Di ba kung it mga tao may nangangalas kita kay minat mga rason hera nangangalas sira kay aghit kuan pagiging Israelite. Sanglit wicked hera to the bones. So, namimiling itong firmament hera oportunidad para maghimuin mga trouble. So, as soon nga nabatian nira nga hiaron namatay, ang mga Israelites waray dira nira na protektahan ng anani hakabod and clouds. Na realize nga nira nga asa na opportunity nga era ginuhulat para kuan umatake ang mga Amalekites and nga mga Amalek mga kuan ini clever na marami ra magkuan mag-isipin mga estratehiya para mauutakan nira ang mga Israelites. Ngan ano ka pa iton maghihimo rin something nga bisan pa it mga pangadihit mga Israelites dire makakabulig nga era. Outsmarted. Ang mga army hini nga mga kuan, mga Amalek, anira mga lingwahe sugadlan mga kuan tawhan Kanaan. Na kung diin anira iisipon may pinagihini nga nira pagyakan sugadlan mga kayakanan mga tawhan mga Kanaan. So era mauuwatan mga Israelites nga isipon nga ang nag-atake era mga Kanaites. So it may hinabo ang mga Israelites magngangadi nga para salbaron nira tikangan mga Kanait nga mga army. So nira mga pangadi dire magana kaya nira mga kalaban mga Amalekman dire man mga Kanaan. So ang mga Israelites magpipinangadihin sayop nga bagay. Nag-aatake mo mga Amalekites. Kasi itim ginaaro nga salvation parahan mga Canaanites. So, han pakitahan mga Israelites nga nagkuwan nera, nagtitikeran nera, na-realize nera nga may something strange nga nainabo. Dira maaram kung hinot nag-aatake era. Nagkukumpusira kung inibay nga mga soldiers, mga sundalo, tikang bayanihan mga Kanaan or mga Amalekites in hera. So, ang mga Israelites came up usang nga plano para mautakan, ma-outsmart. Okay, ang mga Amalekites kuan man hera. Ang mga Amalekites wais man. O kada di mga sulat mas wais. War. Since nga di ramarang kung hino nag-aatake era, ang mga Israelites nangadihin general prayer na kung diin nga nagprehira ka na siyem nga granterahin victory over hit usang nga nasyon nga nakikipag-away era. Warera mag-specific kung ano nga nasyon. So general an era prayer. That way, bisan hinupat nakikipag-away era, anera prayers accurate lagyap. Anera ginaaro victory over a nation na nakikipag-away era. Warera nagpray nga victory over han Kanaites army or Amalekites army. So general. Tapos in addition, ang mga Israelites nagpromise kan Hashem nga kung bubuligin na rat Ginoo para magdaw nga mga battles,
dire nira kukuhaon ang mga karikuhan ng mga syudad nga era makakapture, kundi ira kukuhaon ang mga wealth, ira nira isa sanctified para ngadtuhan Ginoo, para kana Shem. Iya Shem gipamatayan na nira pangadi ang mga Israelites nagdaogan nira war, tas era ging kipa nira promise ngan era ging kuha nira gave everything na nga era na capture ngadtukan na Shem. So an Anania kabod bumalik ngadtuhan mga Israelites nation, ang cloud nga nagka-cover ta era nga nagproprotect ta era desierto, bumalik agihan merit ni Moshe. Tapos disappointed ang mga Israelites nakukuha na hira, nang kakapoy na hira, agihan pagkuan ba nga aging kakuri pag trinabila desierto. Pero nga dako ga maera nga disappointment nga hirani na hira Israel ngan makompara malibot pa hira kay di man naging papaagi han mga tawhan idom han king han idom. So kumadtura kang Moshe para magreklamo ngan nagyakan nera against kan Moshe, against kan Hashem ng kan Moshe. Anya rin lot mga yakan na naman hara. Kaya nung ginko na kami ni Egypt para lang ngayon mamatingin desierto. Waray pagkaon, waray tubig ngan ngan yung makanggapira nga disgusted ko na ran mana. Buga di rin na nararasaanan mana. Salbahe ko. Watch out. Kita ko na mahinabo. So ang mga Israelites nagyakanin maraot abotan Ginoo pati kang Moshe ngan pati an mana mga disrespectful ra uri mga batasan hain mananera mga appreciation pagpapasalamat ang Ginoo ngan kan Moshe parang gimbuhat para era tas anera appreciation parahan pagkaon nga nakukuha nera effortless nga nahulog ti nga langit nga era nakukuha for free ngan ang rasa paresit kuan almost anything na era gin iisip nga era karoy nga kaunon asyat naging rasat mana. Di rin na siya ni tama nga paagi para magbehave. So terrible yan era gin buhat. So nahinabo may mga poisonous snakes everywhere nagkuan nga ton era kampo gimpang kagathera nga nagkamatayin mga tawo ngan iba nga mga Israelites naghihimatay pala ang mga snakes direton kumadtuhan kampuhan mga Israelites nga bagan warayla gimpadarang Ginoo kay agi yan era maraot nga behavior. We have sinned. Yan na, ang mga Israelites nagdadalagan. Tipakadto kang Moshe, naliwat. Yan na, ini nga time, di rin na nagko-complain. Yan na nangangaro na rin pasaylo. Nga, pasaylo hira. They said, makan hira nga, nakasalak kami, kay nagyakan kami maraot against it Ginoo, ngan against sa emo. Singira, pangadi kang kung mag-asara kung na mga di mag-intercede hi Moshe mga di nga tukan Hashem para ano ka pa iton kuwaon ng mga snakes. So did Moshe say bumatumbay Moshe nga ano? Katapos niyo ako insultuhon? Kano nga
kay nung nga papasayloan ko kamo sugad la kalaksi, or di kaya ano niyo gimbuhat akon, yan nakaruyag niyo mga di ako para iyo, una niyo madali letong para akon nga aroon niyo akon nga pasaylong kamo after niyo gimbuhat. Pero anay na bodere sugad Moshe waray magyakan iton nga mga bad nga mga pulong. Niyakang natin nga Moshe, very humble Moshe. He immediately forgive them and prayed for them. So, talaga, deserving talaga Moshe nga. So, especially nduro Moshe, no? Very humble. Very humble. Ngan love niya at Ginoo. Sanglit. Diyak mo, out of question nga kay ano Moshe at gimpilit Ginoo para kuhaunan mga pili yung Moshe nga messenger at Ginoo para kuhaunan mga Israelites nga to Egypt para hiya tugwayan hera ipakatuer sa Israel kay grabe ka upay it midot character ni Moshe, righteous talaga nga holy. Copper snakes an batonahan pa nga din ni Moshe, Hashem nagyakan na iyang punot bubuhaton lumakan ng Ginoo nga paghimuhin snake, make a snake ngan ibutangit ngadtuhit usang nga pole asya niya kanang Ginoo iya. So kung may daw sang tawo nga nakagat, kailangan makita iton nga stick nga ginhimo, copper snake ginhimo ngan matatambal hiya. So Moshe immediately iya gin sunod diretso ang instruction ng Ginoo. Nag-shape yahin kuan copper tatas iya ito gimporma hin snake. Tapos ang copper iya gin himuan copper snake ngadtuhan itaas nga pole kung diin ang natanan where everyone could see it nga makikita na itong copper snake nga iya ginhimo nga kuan. So kung may sa ngaging kagat, so iralak tatanawunan ng snake nga nakaton igubawhan pole. The snake, copper snake hanging from the pole. Ngan uulan na hirahan poisonous bite han halas. Did Moshe ba naghimo bahin magic snake? Nga may the power para kuan? Power para tambalon mga tao? Dire waray iton mag-work sugad iton nga paagi. Dire iton magic. Ang mga Israelites nga nagtatananawan copper snake, gin-remind hira nga magkuan magano ka pa iton magrepent maghimon tisyo ba sincere repentance para niya raging buhat kaya yan halas nagre-remind kung sugad diret mga halas mga biter ngan maarang kita itong nga copper snake read to power to heal pero ang mga tao nakita itoan nga snake na kukuha nila nga magkuha ng tisyo ba mag-sincere repentance ang Ginoo nga eraging buhat. So ang pag-sincere repentance nira asyan naghimong paagi nga para tambalon heret Ginoo. Ang tisyo ba ang repentance asya nagsalbar hera dire ang halas. Kumbaga asya tun ang halas reminder hera kung ano nira gimbuhat nga sala. Nga pag na-remind hera nga so dire ginkagataran halas kay agihan era gimbuhat nga hindi ka naran marao disrespectful nga mga statement nga tuhan Ginoo pati kan Moshe pati an mana mga ungrateful hera hindi nagbasol hera aging pagbasol ginhilera ang Ginoo. Ang journey continues. So ang mga Israelites
kuan nagtesting hira kumadto kuan Moab. Kuan nira nangarong permiso nicely para ra kuan pagiyon, pero nakuha nira digat the same answer han kaparehasan ang ranking of Edom. Dere pwede. So anay na bunaliwat, they continue on the journey going na lumibot na matirang nga tuan kuan an katunanan Moab. Ambush. Meanwhile, ang mga tawuhan Emore naghihimon plano kung paano nira pupuypuyonan mga Israelites. Baga, kuan nira, salbahe gyapin nga kuan mga tawo. Mga una-una adun nira nga mga disyerto. Di ako sumukuha nga kaya no it mga Arabs nga to mga disyerto nga ngalasit mga Jew. Kasi ito, mga katawan nga Emore, hindi mo naman plano para destroyan mga Israelites. Nakaturan bali nga border between the lands of Moab nga Emore. So ang mga Israelites umagi na nga ton bali. So ang mga katawan ng Emore nagdesisyon nga i-ambush ang mga Israelites habang naglalakaton hirang nga tuhan bali. Kaya ano dito? Kay ngaton bali may da mga high mountains on both sides. So kumbaga ang bali atot but nga kung din ang mountains close to each other nga very narrow. Nga didtuhan bukid ang Moab na side punuhin mga kuweba. Nga tulutan mountain han kuan and mountain and Emore side may rock formations sticking out of the side of the mountain. So ang mga Moabites nga mga kuweba perfect para maging hideout, taraguan. Ang mga Emorites nga mga soldiers nga para makuan nila nga ton kuan baga itira para makapag-ambush sira kay may naman nila matataguan nakaturat igbaw. So ang mga Jews nga tun ubos nga tuhan patag na bali nga ipapabot nga ninduha nga mga mountain naglalakaton. So dira na nakikita na nila mga kalaban. So ang mga kuan mga Israelites habang naglalakaton nila nga ton bali, ang Emorites nagplano para mag-launch yung surprise attack. Naging buhat, buhaton, magtatrahira nga, they would throw rocks, magkukanira, papanaon nira ang mga Israelites, nga atot ubos, nga papatayo niran tanan. Nga kung di, na-imagine nila, may hinabot dayon in malaksi. Mga ira na kukuan nga, total victory, mapapatay nila mga Diyos, mga Israelites. Kaya nakatumirang kuweba, tas maagian mga Israelites nga ton bali, tapos naro la ito niya nga agian, kaya napapabot nga nito niya nga bali, naro nga bali, in mga bukid. O mga kuan trap matatrap hira dira maka kuan diretso takas. So anay nabo iya Shem maarami ang nakikita niya natan nga nahinabo ngin marami ako natbubuhaton ng mga Emorites ngin marami ang itiya mahal nga mga tawo nga Israelites mga daha peligroso nga kuan danger kay ia-ambush. So para salbarunan mga Israelites ang Ginoo naghimon milagro
the moving mountain. So, Hashem, iyagin move ang bugos nga mountain. Ang mountain na nakatuhan side han mga Amorite. Ngadto han iyagin move ngadto han bukid han Moab. So, ang jag na rock na formation pressed deeply into the caves of the mountain on the other side. So, ang baga na hinabo, baga kan nagkuhanin duha nga pieces in puzzle. Pero yun here, they're in puzzle, kundi mga mountains. So, di ba may tusok-tusok nga tuhan kan Moab, anira mountain. Tas nga tulatan Amorites anira mountain, damon mga caves ang ginmubang Ginoo nga tun igbawhan Moab mountain nga mga tusok-tusok. So gin press, so nagcrash ang mga soldiers, mga Amor soldiers nga nakadto nagtitinago nga tun mga sakuban mga caves. So ang danger parahan kinabuhin mga Israelites waray na, finish na. Pagkatapos ito, ang mountain bumalik na kung nakay na niya pwesto dati before gimove ang Ginoo. So ang pagpas na pakaagi na nira ang mga Israelites nga ton balik, waray nothing happened to them. Waray ambush, waray rocks, waray arrows. Ang mga Amorites has been defeated. Pero ang mga Israelites, di rin maaram kung ano na inabo. Di rin maaram nga Hashem, ikikita ira, ng salbar ira, han impending nga ambush nga ginsisitapan mga Amorites. Waray ira, idea, handa ko nga milagro nga gimbuhat ang Ginoo para haera. So, paano man nira nahibaruan? Through pinaagihan rock ni Miriam, and then tubig nga nag-aawas ng tubig, di ba? Hashem iya ginhimuan biar Miriam ang rock na nagkukan ng tubig, water shoot up into the caves. So ang tubig nagsirit tika nga daan rock tipakadtuhan mga kuweba ngin ginwash out ang mga dugo ngan mga patay nga lawas ang mga na-crush nga mga Amorite soldiers. Tapos ato nga kuan bagan nagkamiadahin river nga ngadtuhan encampmentan mga Israelites para masabtahan mga Israelites kung anong ginhimo ang Ginoo o haera, anong ginhimo ang Ginoo han mga Amorites para haera. Han nakita ng mga Israelites na-realize nila kung ano hinabo. So, nagkanta hira. Shera. Aso nga praise to Hashem. Nagpasalamat nila. Nagkanta hira. Na-realize nila kung anong gimbuhat ang Ginoo para hira. Grabe ko pet Ginoo. Nagpasalamat nila ang Ginoo. Nagimong Ginoo ang milagro para salbaron nila kinabuhi. Kuan nga ambush. Ngan para gyapan milagrohan bier Miriam nga kung di na siya nagatagaran tubig for 40 years nga to desierto. Attack. It was time to move on the next step on the way to the earth Israel. Yan ang mga Israelites kailangan umaingad tuhan kingdom han Emory. Yan na nagpadala ng mensahe ngadtuan Sikon an hadihan Emory na aron permiso para umagi ngadto niya anera bansa na katunaan. Pero ang Sikon nga hadan mga Emory waray sumigi
nga iningin nga hisikon nga King Hit Emory gin-hire han mga Kanaite king nga nagukoy nga tuha Eretz Israel para protektahan ang era border han mga invading armies. So gimbayda niya para siguraduhon nga ang mga Israelites diri makakaagi nga makakapag-invade ngadto ha Eretz Israel. So ang sikon, ang King Emory, iya gintero kaniya mga kasundaluhan para atakihon ang mga Israelites. Ang mga Israelites umato nga nagdaw gera war. Naperde talaga nira, totally defeated talaga nira sikon ang hadihan Emory, pati niya mga tao. Yan na ang sikon, tag-iya na belong now to the Jews, to the Israelites. Era na, kaya naperde naman nera. Siya man ito dati. Kung gusto mong kuhan ito sang kuhan, yung mo kukungkur. Who possesses the land owns the land. Asheton. Para gusto mo kuhan na sang kuhan, kailangan mo i-eject kung hinutaadang nagpakaukoy. Kailangan i-kungkur. So, iog, kuhanin niya. Kabala, hiog, asya niya nakatakas nga kuhan, higantihan, great mabul, great flood. Kay, according han kuhan, mga midrash, nga, nagsado ko no hiog nga magiging kuhan hiya, magiging slave ni Noah. Sang nagkuhan nila, tugutan niya nga kumabit ngadtuhan gilidhan arko nga ginhimo ni Noah. Ngan dako to nga milagro kay ang pagkuan ang mabol, grabe ka paso-paso ang tubig, na kumukulong tubig sang nagkamatay na tanan. Kumukulo na tanan sang damon nagkakakuan la naglalap panlapuhan hera. Ang data nagkakamagtay. Pero bisan naglulutaw-lutaw hi kuan nasabit hi kuan hiog ngadtuhan gilidhan kuan ni an ark ginim ni Noah ngadtuhan nga side na dapit ang tubig diri nga tumapaso. So siguro basagdan gap sigurohan Ginoo nga mahinabuad to. Sing litio gasyan last nga higanti nga waray kamatay nga dahan mabul, great flood. Kay nagpromise siya kang Noah nga magiging slave hiya sa Sheton. So Sheton. Yan na. Baga salbahay. Kumbaga, dati nakaligtas siya na, pero yan na hiog. Tas may da pa nga niya tukuan nga hiog usa nga mga naimbitahanan kuha na dadtoan Brit Milahan anak ni Abraham Yitzhak kasi gusto niya kuan nesipya bisan tiya pingkit tiya gutay nga tudlo tiya kamot kaya niya kung dihila ka sigurado kung pag-anak or ang Brit Mila kahit Brit Mila na inabuman 8 days tikang hit panganakit usang Joe. So kasi niya nga bisan tak pinky atak gamiton makukuha na niya kuan ano ka pa iton mapapatay na niyan anak ni kuan. Pero ewan ko kung yun nag-remind Abraham adad to yung Ginoo gin-remind kuan og nga ayaw pagbuhata ito kay
ano ka pa ito papan siya at ginungan ginremind niya nga iton nga mo gingkukuan niya nga kuan asyat magpapatay ha imo tikang hito tiyang mga anak magpapatay ha imo kanya yaknan hayog pero di sure kung hi Abraham ba to Ginoo nagyayakan tapos hiog gihap asya gapian nagsumat kan Abraham nga aniya ano ka pa iton aniya umangkon nga hilot gin kidnap so siya iton so may din na history ni og kaya lang hilaro madat mga kwan diriya da kon laya hidden in the text so siya ni ang next stop ngatuhan Kingdom of Bashan ang Kingdom of Bashan ani rahadi hiog kwan niya bumati hiya nga ang mga Israelites nagtitikahera ni so iya gintiro kaniya mga tawo para atakihon hira yan ay Moshe nag-iisip maato ba hiya or dire fight back or not pero ano't pakiana ang mga Israelites wari ba nila kaperdian sekon naperdi nila diba pero niya little different kay Moshe afraid kang nangahadlok yakan og Moshe na nahadlok nga kung diin na ano ka ba tumindog hiya at tubangan ni Paro wari diri nahadlok usaya nga sadik righteous nga tao nga may dabugos nga faith pagtapod imuna hit Ginoo paano iya mahadlok nahadlok ki Moshe kan og dire kay usahiya nga giant but 470 years before he had done a great deed 470 years may niya kuno gimbuhat nga great deed so nahadlok ang Ginoo nga ang merits ni og kay iog man ang nagsumat kan Abraham nga aniya umangkon ano mangkon ni Abraham Lot kasi ni Hilot nga iya umangkon haras ka namong talaga niya ni Abraham yan nga agi kan og nataluwas ni Abraham iya gin rescue niya umangkon so ano ka pa iton nahadlok mo siya nga banginan merit ni og asyat magtataluwas ha iya nga mapiperdihira so nakuha niya so diri nga nahadlokan og kay wala niya pagtapod it Ginoo maara niya nahadlok iya kay may merit kasi og may niya gimbuhat nga maupay nga di ba nating reward and punishment minsan mga merit na gimbubuhat nato na siya minsan nagkukuha na aton kay asya to reward and punishment at Ginoo system at Ginoo nga niya kalibutan nahadlok iya nga maperdi agyan merit nga gimbuhat ni og nga dang 470 years ago ang panahon ni siguro niya Abraham kaya kan nadadto Ginoo kan Abraham nga niya mga offspring magiging 400 years nga magiging slave nga to kwan usa nga nasyon so siya na iton okay adin na ngayon adin raking gini-istorya adin na ta gini-istorya asya na ni di mo pe kaya di kinakay nakasurat so the rescue kay ano kay yung na afraid hi Moshe kay hiog hi Abraham abino hi Abraham iya gin rescue niya ni Pio nga hilot hundreds of years before hi Moshe na kaatubang niya og
may da adto ang panahon ni Abraham may da war between 4 kings and 5 kings ngadto ha Eretz Kanaan nga tatawagon later on nga Land of Israel. So, ang upat nga hadi nagdaog ngan iragin kidnap, iragin captured ang nephew ni Abraham nga Hilot. Hiog naka-iskapo ngadtuhan grabe nga first nga battle ngan nagdalagan ti pakadtukan Abraham para isumat nga Hilot gin capture. So ang pakabatin ni Abraham nga ano kapaiton an nahinabo dumalagan niya ti pakadtuhan mga kuan kumadto iya nga tuan upat nga 4 kings ngan iya ito gimperde nga tuhan battle ngan iya na rescue na iya nephew nga Hilot. So many years later Moshe nahadlok nga hiog dire mapiperde kay agian merit nga iya gimbuhat para kan Abraham. So siya iton siya na yung istorya. By the way, I don't know. So, don't be afraid. Don't be afraid. Pero diri ako sure, isekunda ko nun na siyahan nga hadi nga naperdinera an hadihan mga kuan an hadihan mga Emory nga isekon kuan daw kuno giant kung giant niya ngan bugto niya hiog paano yan nakaligtas ang Great Mabul nga natanan naman ng mga giant nagkamagtay malibang kanog so direct maaram so asyad mupit mga istorya nit kuan dirili niya bot kuan kaya mga lihim mystery. So for now direct maaram it rason so shit I don't know. So don't be afraid. Hashem always knows kung ano tat giniisip. Marami nga Moshe nahadlok kanog agyan iya good deed niya gimbuhat para pagsumat kan Abraham nga gin-capture na niya umangkon nga Hilot. So, Hashem ganyak na ni Moshe nga ayaw kahadlok kay ginhatag ko iton hiya ha imo mga kamot ngan pati ha imo mga tawo. So Hashem iyak na niya Moshe ayaw kahadlok ngan at ato kanog ngan it mga Israelites magdadaog ngan it good deed it merit ni og diri makapagsalbara iya ngan Moshe siya nagpapatay ha iya. May iba kasi nga midrash, may da kasi kuan mga sages. Pero ano sa nga kuan ngayon, fascinating facts. Asya nga og gin rewardan nila gin rewardan ni og agyan niya did hilawig nga kinabuhi. Pero ini nga good deed, very good very good. Kaya ang tinuod nga rason kay ano nga hiog iya ginyaknan hi Abraham nga iya umangkon niya nephew nga Hilot gin captured
kay naguhupiya nga si Abraham mapapatay ngadtuhan laban ngan mamamatay hiya agin pagsalbar niya umangkon nga Lot nganit mahinabuhi og iya papakaslan ni Sara na asawa ni Abraham. Asya niyan rason kay hiog mamamatay pinaagihan descendant ni Abraham kay ini nga tawo hiog ini nga giant asya ang nag-try nga isend di Abraham ngadtuhan kuan kay para niya kureg niya mamatay hi Abraham para pakaslan niya Sarah. Pero may dagap ibang nga medras nga nayakan nga about an Brit Mila ni Yitzhak anak ni Abraham nga damuan mga prominente nga mga great people and umatender kay sugad kay ikuan hi Abraham aniya panahon hiya wealthiest nga tawo pinakariko hiya tawo bless siyang Ginoo sang mga bisita mga great nga pagkatawo nga usa nga mga great nga tawo nga tumambong nga tuyog tas kareg niya patayon ni Yitzhak pero gin-remind diya makudig marang kung nag-remind diya Abraham murang Ginoo nga ay paglabte pasalamat ka nga kuang kadir ko pagin kuan nga kung kada patayon tapos kabara ka kay magiging anak namang ni Yitzhak na baby asya gipit magpapatay ha imo. So siya iton pero wala man gid nakakuan wala nira adik maaram wala nira siguro nira include pero ambot. So he pick up a mountain. So ano ni military strategy ni Og ay ganti di ba ya so ipumurot iya in kuan iya ginpurutan usa nga bukid dako huge ngan kadakuhan mountain sugad kadakuhan Israelites encampment sugad kadakuhan kampuhan mga Israelites nga iya iton iya gintukdo maran iya ulo yan na hiog iya na di ba itukdo niya usa nga bukid nga dakudakuan nga sugad kadako dakon duro nga kapares kadakuan kaniya plano dadatugan niya ilalabay niya ang bukid para madatugan ang bugos nga kampuhan mga Israelites. So, yan na iyan ay babatak ang mountain ngadtuhan mga Israelites people para ma-crush mapiit ngadtuhan nga dan ilaruman bukid nga iya babatak. So, ang mga Israelites nakita ni Reog nga ay pagkita look like a monster nga may daradarang nga bukid nga dan iya ulo nga gitutukdo nga makaradlok nahadlok ra they were frightened. Pero suddenly ang mountain nag-crack nga slip down nag-slide kumbaga na-imagine nimo kuan bagay pyramid tapos ano ka pa iton anak maaraminin ang mga ants habang pagbot niyan mga ants kinaunan mga ants ang mga kuan sanglit nagkamiada in mga donut and mountain tas an mountain nagkuan niya nag-slip down ngatun iya head nga bagan nangatun resting on his neck pagkatapos asya nang iyan asya nayayakan ko nga ano hinabo kaya nung nag-slip down ang mountain kay ang Ginoo nagpadarahin mga tubak
para kaununan mga bato para mag-slip down magkamayadang mabuho para mag-slip din ngadtuhan ulo ni kuan og tapos didto na stuck ngadto niya liog. Tapos to make things worse ano hinabo ang iya mga ngipon na niglaba tigda grow out of the sides of his mouth. So ito na kuan nga ngipon nga higlaba natusok na ton mountain baga natrap na. So di na pwede tanggalunan ang mountain marang nga mountain mga bugos gud ito nga duro nga mga kuan mga rak magtiga-tigang gud ang duro. So ani ang ngipon baga na kuan nga tusok nga ton kuan ngadtuhan na mga han mountain nga ngadto niya may liog. Di ra niya makukuha. Killer blow. So yan na Moshe for the killing blow na iya. He made a flying leap up. So, but gitas man yung duro so tall that Moshe managed ani na-reach lang ni Kuan na-reach lang ni Moshe pag ambak niya ni taas aniya ang kulan niya tiil. So aniya la tiil aniya na Kuan na reach. So Moshe ginhit niya an angkol ni Og with an axe gamit ang palakol nga asan nakuan nagresulta nga kamatayon ni Og kay tapos ang mga Israelites nagdaughan battle as Hashem had promised them had promised to Moshe nga magdadaog hira. So yan na, ang mga Israelites, era na yan natagiyan, duha nga dagko nga pieces and land, ang teritoryohan ang mga Bashan ngan Emory. So asya lang yan tinikangan until they conquered all of the lands of Eretz Israel. Kay waray, almost nothing stood in their way. Waray makakakon balaki daera, kahit Ginoo mismo't nagatagayirat na tuna. After hining nga mga grabe kaupay nga miragroso nga mga labanan an kuan an bansa han Moab na hadlok terrified han mga Israelites. Terrified hira kay agin na hinabukay nakakuan hira kung nahinabuhan mga tawon basan nga ni Emory era ginkungkuran mga Israelites. Yan na desperado na hira nga naanlok hira. So nagdesisyon ang mga Moabites nga magkuan nga magdarahin usa nga professional nga wizard para i-course ang mga Israelites. So asya may hinabo itsunod nga para siya. So asya ito para siya. So makaturo kini nga para siya. Para siya. Kay ano ka pa iton? Ini nga para siya hukat. Kay ini nga para siya about king kuan amazing na mitzbaan kanang red cow. Tas namatay hi Aaron, namatay Miriam, namatay Aaron. Pero may dagyap ko mo pagap nga para siya but nagdaog hira an Bashan tasan mga Amorites. So asya leton dato niya na para siya. Hindi ko napapayan nga aton istorya. So net para siya ukat. So dayawon it Ginoo ni Abraham, Yitzhak ngan Jacob. Amen be amen.